Ekitabo kya nabi Miika eshuura ya kana, Okuhanuura aha bukama bwa Kristo. Kwonka omu biro by'aha muheru orushozi rw'enju ya Mukama ruryahamibwa kuba orushozi orurikukira ezindi aha mutwe, rutunguurwe, ruze ahaiguru y'ebibungo, kandi amahanga garyahimintikirayo. N'amahanga maingi garyaija gagire gati, Nimwije twinamukye aha rushozi rwa Mukama, aha nju ya Ruhanga wa Yakobo, atwegyese emihanda ye, tubone kugigyenderamu, ahakuba omuri Saayuuni nimwo hariruga ebiragiro, n'omuri Yerusaalemu hakarugamu ekigambo kya Mukama. Aryaramura amahanga maingi, ahane amahanga g'amaani agari hare. Zaarurara zaabo baryaziheeshamu amafuka, n'amacumu gaabo bagaheeshemu empabyo. Eihanga tiriribangira rindi rurara, kandi tibarigaruka kwega by'engamba. Kureka buri muntu aryashutama ahansi y'omuzaabibu gwe n'ahansi y'omutiini gwe, kandi tihaine oribakangisa, ahabw'okuba akanwa ka Mukama niko kaakigamba. Ahakuba amahanga goona nigagyenda, buri rimwe omu iziina rya ruhanga waaryo, kwonka itwe turyaguma nitugyendera omu iziina rya Mukama Ruhanga waitu okuhitsya ryari na ryari. Mukama naagira ati, Eryo izooba ndyateeranira hamwe ebirema, ntaaruure abaataataine n'abu baabonaboneise. Ebyo birema nibyo ndigira abaatsigaireho, n'abacwirwe mbagire eihanga ry'amaani, kandi Mukama aryabategyekyera aha Rushozi Saayuuni, okwiha obwo okuhitsya ebiro byona. Kandi naiwe, munaara gw'obusyo we, ekibungo Saayuuni niiwe kirihikaho, obutegyeki bwa ira bukagaruka, obutegyeki bwa Yerusaalemu. Mbwenu ekirikukoboroozya niki? Omuriiwe tiharimu omugabe? Omuhanuuzi waawe afiire, obusaasi bwaza kukukwata nk'omukazi orikurumwa? Iwe Saayuuni we, yehotore, osinde, nk'omukazi orikurumwa kuzaara, ahakuba hati waaza kuruga omu rurembo, otuure omu bwereere, bwanyima oze Babulooni, okwo niyo orijunirwa. Kandi niyo Mukama arikucungurira, akakwiha omu mikono y'abazigu baawe. Hati amahanga maingi gateeraniire kukurwanisa, nigagira gati, Saayuuni k'eshiishwe, tugishamaarire. Kwonka tigarikumanya biteekateeko bya Mukama, nobu kwakuba okwetegyereza enaama ye. Ku agateeraniire hamwe nk'ebibiba ebirunzire aha mbuga. Iwe Saayuuni we, imuka ohuure! Ahabw'okuba eihembe ryawe ndyarihindura ekyoma, n'ebyara by'ebigyere byawe mbigire emiringa. Oryacwagacwagura amahanga maingi, amagoba gaago ogahongyere Mukama, n'eitungo ryago oryereze Mukama ow'ensi yoona.